hagvöxtur verður neikvæður í ári. Verða hagstjórnina. Sérfræðingar Landsbankans verður. Hólfur bestað verulega. Áðan í hagstjórn hefur ójafnvægi í efnar. Hún orkið hefur fyrir nálda á. Skammast mjög mikið. Það er bara einn rétt skoðum. Þetta er það sem að austfirðingar vilja, greinilega mjög margir. Þetta er ekki allt. En það er bara þannig. Ég verð bara þig. Það er ekki samfélag, það er ekki samfélag, þetta er bara guðgafara samfélag. Það er ekki samfélag sem verið, sem verið að gera svona. Hvað gengur fyrir, hvort að náttúrna er ganga fyrir eða hvort að þróun byggða sem mikið væri? Afi fættist á Oddstöðum og Melrakkasléttu árið 1919 og hann var líklega síðasta kynslóð Íslendinga sem var í fullkonnum tengslum við raunveruleikann. Þessi kynslóð skilgreindi sig sem ríka út frá því að þau voru ekki svöng. Þar bjuggu 30 manns og hann vissi nákvæmlega og fjölskyldan vissi nákvæmlega í hvaða samhengi hún bjó. Silungurinn varð systir hans. Rekaviðurinn varð ylurinn í húsinu og húsið sjálft. Dúnninn varð ylurinn í sænginni þeirra og þau vissu nákvæmlega á hverju þeir lifðu og hvað þau þurftu að gera til að lifa. Síðan tók bróður hans við bænum og þá var konar traktórar og hægt að framleiða 10 til 100 sinnum meiri mat á þessum stað heldur en nokkur sinna hafi verið framleiddur. Það voru bara allir farnir. 100 sinnum meiri raunveruleiki en allt fólkið að farið. Við fæðumst inn í heim sem er haldin hugmyndafíkn. Hugmyndir kvikna, gjörbylta öllu og hrynja síðan. Vélar leysa mannshöndin af hólmi, en samt fjölgar störfum. Raunveruleg vinna hættir að vera til. Raunveruleikinn verður minna virði á meðan vörumerkin og ímyndin stækkar. Þrátt fyrir framfarir, fullkomna innviði og sístækkandi óraunveruleika, þá virðist samfélagið alltaf við það að kollvarpast. Í stað þess að tæknin fær okkur kyrð og öryggi, stjórnast líf okkar af hugtökum þar sem óttinn og óvissan vofir sífellt yfir. Hagvöxtur verður neikvæður í ár. Já, herða hagstjórnina. Óbærileg spennutri en að tryggja það verður mjúk lending. Í efnahagskerfinu. Harðri lendingu efnahagskerfisins. Óttinn er óslega sterk tilfinning. Hún er til dæmis ein af fáum, hugsanlega svo eina tilfinning sem er skynjuð í heilanum ómeðvitað. Hún fer svona styttri brautir í heilanum heldur en aðra tilfinningar. Við erum meira en ekki að vita að við séum óttaslegin. Þetta er tilfinning sem einkennist af mikilli óvissu og skortu á stjórnum. Þetta er manninum mjög óþægileg tilfinning og við erum ofsalega sterk á löngun til að bæta úr þessu ástandi, skulum við segja. Við viljum augljósa lausnir, við viljum það sem að blasir við, ekki eitthvað hugsanlega, við getum prófað þetta eitthvað nýtt sem er ekki verið prófað. Fólk segist vera minna viljugt til að velta fyrir sér skoðunum annara, það segist hafa minna þolinmæði gagnvart því að það er í stórum hópi fólks að einhver sé með ólíka skoðanir en annar. Ég sagði hér aftur til þingmaður að þetta veri spurningin 2000 til 2500 störf. Að því gefnu að fólk átta sig ekki á að vera að spila með það. Þá er hræðsláraður mjög öflugt stjórntæki. Og það þýðir ekki að koma hér skipti eftir skipti og segja við höfum bara að gera eitthvað annað. Þá verður háttvirtur þingmaður að koma hérna einhvern tímann og skýra frá því hvað það er. Á Íslandi er það hugsanlega frekar óttinn við atvinnuleysi, slæman efnahag, ógnum við sjálfstæði þjóðarinnar. Það er samstæðum það að halda fram að auka hagvöxt á Íslandi og það liggur alveg ljóst fyrir að ef við nýtum ekki orkulindir landsins þá mun hagvöxtur dragast verulega saman og þá mun atvinnuleysi aukast. Við þurfum hagvöxt. Ef þorskur að fyrr, á hverju við þá að lifa? Hvað gerir við bankandi frá þessu? Fólk þarf að vinna. Það þýðir ekki að vera bara á móti.
hagvöxtur er ekkit endilega góður vegna þess að ef að hagvöxtun verður of mikill þá erum við farin að framleiða umfram í raunni þar sem að þjóðarbúskapinu þolir það að segja við erum komin umfram framleiðslugetuna komin með háa verðbólgu við erum kannski komin með mikinn viðskiptahalla atvinnuleysi orðið mjög lítið og þá erum við komin í ójafnvægi og þetta ójafnvægi þurfum að leiðrétta einhvern tíma Hagvöxtur er þetta eins og mæla tilfinningar eins og sálfræðingafélagið myndi gefa út að tilfinningar hefði mælst meiri í október heldur en í júli en gerði ekki greina minn á hvort tilfinningin væri hatur eða ást það væri bara meiri tilfinningar og það væri bara þörf á meiri tilfinningu Hagvöxtur getur verið illkynja og góðkynja Stríð geta skapað hagvöxt og ránirkja getur framkallað mikinn hagvöxt í stuttan tíma. Ef heimsfriður skilla á í einu augabræði, bara allt í einu bara eins og vírus myndi heimsfriður breiðast út, þá myndi blöð út allan heim birta fyrirsagnir. World Peace Threatens Local Economy. Þegar Ísland hlaut fullveldi frá Dönum, urðu friðarhugsjónir kjarninn í fullveldi landsins. Íslendingar óska að mega lífa í friði með aðra. Sambandslögin frá 1918 voru afdráttarlaus. Danmörk tilkynir erlendum ríkjum að hún samkvæmt efni þessara sambandslaga hafi viðurkennt Ísland fullvalda ríki og tilkynir jafnframt að Ísland vísi yfir ævarandi hlutleysi sínu og það hafi engan gunnfána. We'll take a trip, gonna take a journey, baby. We'll take a trip, gonna take a journey, baby. We'll take a trip, five times, baby. Time to hit the road to dreamland. You're my baby. Dig in the land of Nile. Hold tight, baby. We'll be swinging up in dreamland. Eftir seinni heimsstyrjöld munaði minnstu að aðal atvinnuvegur Íslendinga yrði byggður á óttanum við kjarnorkustríð. Bandaríkjamenn vildu reisa fjórar herstöðar á Íslandi. Þegar bandaríkjamenn setja fram herstöðabeiðni sína, þá er það bandaríski sendiherrann á Íslandi, Dreyfus, sem knýr mjög á það, fá hér herstöða til 99 ára í Fossvogi, Hvalfirði og Keflavík. Á Rangárvöllum átti að staðsetja 30 sprengjuflugvilar til að gera kjarnorku árásir á skotmörk í suðaustur Asíu. Ef þessi áform hefði orðið að veruleika, hefði nánast hver einasti vinnandi maður tekið þátt í uppbyggingu og góðari. Herstöðvallar hefði orðið undirstöðu atvinnugrein þjóðarinnar. Þær hefðu orðið, hagvöxtur, útflutningstekjur, þjóðarframleiðsla. En Ólafur Thors hafnaði þessum tilbúðum. Þeir ég ekki dvíðan vegna þess að þetta var stjórnmálaforingi sem hafði verið að berjast fyrir því Ísland yrði sjálfsagt ríki, lýðveldi. Og fyrsta verk hans myndi ekki vera það að skella landinu undir sem nýlendu undir Bandaríkin. Hlutleysi var varpað fyrir róða þegar Ísland gekk í NATO þann 30. mars 1949. Menn kröfðust þjóðaratkvæðis, en við því var ekki orðið. Exclusive first scenes of flaming riots in Iceland. Telenews is there as police battle communist-led demonstrators in Parliament Square, Reykjavík. Inside, the chamber debates on joining the Atlantic Alliance. Is brought in. Iceland, smallest of the Atlantic nations with 130,000 people, reportedly has only 1,000 communists, apparently out in force today. Bandaríkjamenn fengu að reisa eina herstöð við Keflavíkurflugvöll. Þjóðin klofnaði og Ísland var tannhjól í hernaðarvél heimsins. Þá eru svo mikil hernaðarumsvið á árunum 51 til 55 að það í sjálfu sér verður eins útflutningsatvinnuvegur og kannski 18-20% af gjaldeyristekjum Íslendinga á þeim tíma koma þaðan.
síðan taka við styrkir og lán til að halda í raun og veru efnahagskerfinu á Íslandi gangandi. Í raun og veru hvernig var litið á Ísland á þessu tímabili og þessu mikið smáríki að þegar Íslendingar tóku upp viðskipti við Sovjetríkin, mikil viðskipti með miðju kallastriðinu 1953 að þá lagði Eisenhower bandaríkjaforseta til á þjóðar öryggisráðsfundi að þá var það að svo gefi ekki bara kaup upp alla fiskframleiðslu Íslendinga og þá var þetta vandamál úr sögunni. We have been compelled to create a permanent armaments industry of vast proportions. 3.5 million men and women are directly engaged in the defense establishment. In the councils of government, we must guard against the acquisition of unwarranted influence, whether sought or unsought, by the military-industrial complex. The potential for the disastrous rise of misplaced power exists and will persist. Á hverju ári fara meirinn 200.000 miljardar til styrjaldareksturs í heiminum. Hugsjónamenn hafa velt fyrir sér hvað verið hægt að gera við alla þennan pening ef honum verið veitt í eitthvað annað. Allstaðar, þar sem þessi miljardar lenda, eru þorp og bæir og fólk sem vill lifa. Borg af húsinu sínu og lifa þægilegu lífi. Það kýsir leiðtoga sem reyna í lengstu lög að forða fólki sínu frá atvinnuleysi. En enginn vill loka sinni herstöð. Enginn vill framleiða fari vopn. Enginn vill lækka sjálfan sig í tign. Og ef að herinn fer, þá fer bara allt til helvítið. Davíð Oddsson forsætisráðherra hitti George Bush bandaríkjaforseta í Hvíta húsinu í dag þar sem þeir ræddu varnarmál Íslands. Þetta gekk nú allt saman vel en það búið að taka mörg ára að koma þessu fundi á. Leiðtogi Íslendinga fékk tækifæri til að hitta leiðtoga mesta stórveldis sem ríkt hefur á jarðkúlunni. Í stað þess að vekja athygli á hungri, fátækt eða ólæsi, þá var markmið Íslands aðeins eitt, að viðhalda vélinni. We've got 4 F-15 fighter station there. The Prime Minister pressed very hard for us to keep the fighters there. He was very eloquent, very determined that the United States keep the troops there. Hvað þýða svona hluti svona á mannamáli? Þó einhver kunni að draga úr fjölda fólks í herstöðinni, þá muni hún verða áfram. Ég finnst það mjög líklegt. I remember my first NATO meeting and I walked in and the person who greeted me and made me feel most at home was my friend here, and I've never forgotten that. Iceland has been a steady friend of the United States of America, and they have been an important friend. Það bara hlægilegt þegar að menn telja þessi vini stórvelda. Það ekki til sem heiti vinátta við stórveldi. Það ekki nema hagsmunir. Allt annað bara fáránlegt. Á Íslandi þurfum við aldrei að kvíða býr gæða hungri sem ríkir svo víða því amríski herinn svo réttinn og rokkinn hann réttir og svafalust eitthvað í gokkinn Ó, hó, það segir mokkinn Ísland er herlaust land eftir að íslensk yfirvöld tóku í sínar hendur þar sem áður var herstöðin í Keflavík. Íslenskir lögreglumenn stilltu sér upp í heiðusvörð við skrifstofur yfirmanns varnarliðsins í Keflavík. Guðbjörn, ertu hinum yfir gjók? Já. Á flugvöllinum tók við stutt kveðja athöfn þar sem bandaríkjamenn og íslendingar kvöddust í síðasta sinn. Sem leiðilega á DC-9 út í sólarlægt. Þrátt fyrir stuðning stjórnvalda við Íraksstríðið, þá fór herinn frá Keflavík árið 2006 og 2000 manna vinnustaður var þurrkaður út á einu augabragði. Við erum búin að fá heilt hverfi, nýtt alþjóðlegt háskólahverfi þar sem var herstöð allra spandalarsins. Og ég kalli það nú bara nokkuð góða stöðu að hervendin skildi enda með því.
Það er hérna í Helguvík sem álverið nýja á að rísa. Við undirritunina í dag lögðu menn áherslu á hversu gríðarleg lyftistöng álverið yrði fyrir atvinnulíf á Suðurnesjum. Það er allt sem bendir til þess að á Hengilsvæðinu sé að finna næga orku fyrir þetta verkefni. Og þess vegna verður bara rannsóknum haldið áfram á næstunni og borað meira. Árið 1995 höfðu Íslendingar komið sér upp hitaveitum, sundlögum, vegum og sjúkrahúsum. Þjóðin hafði eignast alheims kraftakalla, alheims fegurðardrottningar, kvenkyns forseta og alheims söngvara. Landið handan sögunar. Fullbúið nútíma samfélag. Reagan og Gorbatsjóf höfðu sætt málin í höfða. Ísland átti enga óvini. Íslendingar misstu af iðnbyltingunni. Þeir höfðu náð sambærilegum lífskjörum og nágrannalöndin án þess að fullvirkja landið. En upphaf 21. aldar var annað en flesta hefði grunað. Árið 1995 hafði íslenska ríkisstjórnin stuðlað að offramleiðslu á rafmagni. En það var smjörfjall í landinu og það var kjötfjall og það var líka rafmagnsfjall. Og þá þurfti að koma þessu í verð og þá var búin til bæklingurinn Lowest Energy Prices. Lowest Energy Prices lofar lágum launum og duglegu verkafólki sem tekur sér sjaldan veikindafrí. Hagstæðu skatta umhverfi og lámars umhverfiskröfum. Bæklingurinn lofar 30 teravattstundum af hreinni vatnsorku án þess að skaða umhverfið. 75 megavött, 150 megavött og 80 til 100 megavött. Samtals 150 megavött. 255 megavött. Og 70 og upp í á annað 100 megavött. 90 megavött af virkjun. Það 750 megavött af vassaflsvirkjun. Samtals 760 gigavatt stundir á ári. En hvað þýða þessi orð? Hvað þýða 30 teravatt stundir? Öll heimili pluss öll fyrirtæki og smáiðnaður, það er innan við 3 teravattstundir. En þarna lofaðir að hérna séu 30 til reiðu þá fyrir stórfyrirtæki. Ef við tökum allar árnar fyrir norðan, árnar fyrir austan og fyrir sunnan, fáum við aðeins 23 teravattstundir. Ef við stíplum helstu laxveiði árnar, fer talan upp í 28 teravattstundir. En talan kæmist ekki upp í 30 nema með því að virkja Gullfoss. Og þetta er kallað í bæklingnum og í öllum opinberum gögnum hagkvæmlega nýtanlegt án þess að skaða umhverfið. Lowest Energy Prices var sendur til einhverja harðsvíruðustu fyrirtækja í heimi. Fyrirtækja sem stóðu fyrir umsvifa mikilli rányrkju, mannréttindabrotum og eyðilgu á vistkerfum og vatnasviðum. Í upphafi er þetta samningar við bandaríska fyrirtæki Union Carbide. Var mjög stórt fyrirtæki. En lenti svo síðan í miklum skaða á Indlandi, Rio Tinto Zinc, var tilbúið, ætlaði að fara í silikonmálmbræðslu sem er ekki höfðu verið í áður. Og þeir samningar við þá voru mjög langt komnir. Já, það er valla til það álfyrirtæki í heiminum sem ekki hefur eitt tíma komið í heimsókninga til Íslands. Frá því að vera þessi þjóð sem að ætti eiga öll tækifæri búin að koma upp öllum sínum innviðum er búin til stefnan að gera Ísland að stærsta álframleiðanda heimi. Á
fyrirtækin Alcan, Arctus og Norsk Hydro og reyna nú að finna álmunum sínum stað á suðvesturhorni landsins. Vinna nú að því að fá stóriðju eða annan orkufrekan iðna til Þorlákshafnar. Íbúar Vog á Vatnsleysuströnd greiðum það atkvæði hvort starfsemi Alcan flytist á Keilisnes. En nú eru uppi nýjar hugmyndir stækkun á uppfyllingu. Stefnt er að því að framkvæmdir við álverið hefjist á næsta ári. Í Þorlákshöfn, í Helguvík og á Bakka. Alcoa tilkynni að það ætli að halda áfram undirbúningi fyrir nýtt álver á Íslandi. Meira af álverum. Brimnes í Skagafirði, Dísnes í Eyjafirði og á Bakka við Húsavík. Ef allar álvershugmyndir verða að veruleika gæti árleg framleiðsla hér á landi nærri fjórfaldast og farið yfir 2,5 milljón tonna. Þetta kalla ég byggðastefnu. Norrlendingar vilja fá sitt álver á Bakka við Húsavík. Keilisnes og yfir 2,5 milljón tonna ári. There's no question in my mind from what I know about what's going on in Iceland that Iceland has been hit by economic hitmen more than one and it will continue until the people put their feet down and demand change. I think it's fair to say that we economic hitmen have created the world's first truly global empire. And for the first time in history, an empire has been created primarily without the military. So we work in many different ways, but perhaps the most common way is that we will identify a third world country, usually third world, that has resources our corporations covet. And then we'll arrange a huge loan to that country. However, most of the money doesn't ever go to the country. Instead, it comes from an organization like the World Bank and goes directly to one of our own corporations, which will build big infrastructure projects in that country, things like hydroelectric dams and industrial parks and big industries, and things that do not benefit the majority of the people at all, but do help a few very, very wealthy people. And of course, more than anything else, they help our big corporations, the ones that are building these projects. In the end, the country is left holding a huge debt. It's such a big debt that they can't possibly repay it. So at some point, we go back and we say, listen, you owe us a lot of money, can't pay your debt, so give us a pound of flesh. Sell your resources real cheap to our corporations. Nú standa yfir rannsóknir og boranir vegna hugsanlegrar Skaftárveitu. Landsvirkjun kynnti í dag skýrslu umhverfismat á Norðlingaölduveitu. Iðnaðarráðherra segir að öll tilskilin leyfi fyrir Villinganesvirkjun nema framkvæmdaleyfi sveitarstjórnar liggi fyrir. Forsenda þessa virkjaverði er að stóriðja rísi á Norðurlandi. Kárahnjúkavirkjun og virkjun Jökulsár á Fjöllum hafa langmest umhverfisáhrif en gefa jafnframt mestan hagnað. Ef allar virkjanir sem til stendur að reisa á næstu árum verða reistar verður næg orka á suðvesturhorninu fyrir netþjónabú, tvær kísilverksmiðjur, fyrsta áfanga álvers í Helguvík og framleiðsluaukningu í álverinu í Straumsvík. Ef þú ert með fyrirtæki eins og Landsvirkjun sem sérhæfir sig í því að hanna og smíða virkjanir, þá er alveg mjög skilinlegt að þeir verkfræðingar innan Landsvirkjunar vilji halda áfram að gera það. Þetta er þeirra starf, þetta er þeirra ævistarf. En þetta verður svona sjálfsfæðandi vél sem heldur áfram og raun og veru mun ekki stoppa nema hún verði stoppuð. Það sem ég lít fyrst og fremst á er það hvar er hægt að fá orku á góðu verði og hvernig er hægt að selja hana á enn betra verði. Og ef það er til Suðurnesja þá gleðst ég, en ég útiloka alls ekki að selja orku eitthvað annað því að okkar svæði, okkar sölu svæði, ef ég má orða það þannig, er í raun og veru allt Ísland. Og Íslendingar hafa aldir, eða við skulum segja allavega á seinni öldum, og þá á ég við svona segjum eftir 1500 eða eitthvað slíkt, haft afskaplega skrýtnar hugmyndur hálendið eins og allir vita. Það var í þeirra huga heimkynni drauga og trölla og útilegumanna og alls konar illþýðis, álfadrottninga og dularfullra vera sem að menn litu á sem fjandsamlegar.
Það er frásögn af því að mývetningar þurftu eins og að fara lengra inn á öræfin til smalamennsku en venjulega og til að vera nú við allir búnir þá voru þið vopnaðir sem ég held að sé einstakt í smalamennsku á Íslandi. Það má kannski segja að ég hefi og fleiri sem að voru á minni kynslóð og störfuðu með mér að þeir hefi fljótlega náttúrulega komist að raun um að þetta var allt saman fjarstæða. Hálendi var hvorki gola veröld nýja drauga veröld. Heldur bara raunverulegt hálendi, landslag eins og allstaðar annarstaðar. Við getum farið annað til að sjá Virkaeldfjöll og Hraunbreiður. Við getum farið til Kamtsjatka. Við getum farið annað til að sjá stórar skólausar hásléttur. Við getum farið til Altoplano í Suður-Ameríku og við getum farið til Mongólíu. Við getum farið til Yellowstone til að sjá hveri í lítið röskuðu umhverfi. Við getum farið annað til að sjá skriðjökla á breiðum aurum í Alaska eða sumstaðar á Svalbarða. En það er hvergi nokkur staðar nema á Íslandi hægt að sjá öll þessi fyrirbæri í þriggja dagaferð. Menn segja það að Ísland sé fegursta land í heimi. Það er náttúrulega hlutur sem að hver og ein þjóð getur sagt sitt eigi land og ekki geta jú öll lönd verið fegursta land í heimi. Það eru íkjurnar sem að eru kannski meira áberandi hér heldur en við annars þar. Halldór Laxness skrifaði eina af sínum frægustu greinum árið 1970. Hernaðurinn gegn landinu hét hún. Hún fjallaði meðalarnas um áætlanir um að sökkva Þjórsárverum, stærsta varplandi heiðargæsar í heiminum, undir 200 ferkilometra miðlunarlón. Orkan var hugsuð fyrir erlenda málmbræðslu. Náttúrufræðingar, hvaðan æfur heimi, einstakir og fleiri saman hafa sárbeðið ríkisstjórn Íslands, Alþingi og loks landslíðin sjálfan að þyrma Þjórsárverum frá tortímingu. Á ofangreindu alþjóðaþingi náttúruverndara í London kom aðeins einn maður fram sem andstæðingur Íslands. Hann var sendur þangað af Orkustofnun í Reykjavík. Þessi maður lagði í ræðu sinni áherslu á að Íslendingar væru engan veginn reiðubúnir að hætta við framkvæmdir í Þjórsárverum. Þjórsárver held ég að sé alveg rétt nefnd gróður vin í kannski svolítið mörgum skilningi þess orðs. Þau eru vin í eyðimörk. Afmörku til norðus af Hofsjökli. Og svo liggja að þeim eyði sandar og þrjá vegu. Til vegna alls þess vatn sem að þau rennur, bæði ofanjarðar og neðanjarðar. Og það er þarna þessi svona einangraða vin, næstum upp undir miðjulandsins, þar sem að finnast ótrúlega marga tegundir, bæði dýra og plantna. Og sennilega
eru þjórsáver þegar á allt er litið tegunda auðvasta svæðið á hálendinu. Ef að maður lítur á dýralífið, þá er þetta svæði á heimsmælikvarða og nýtur viðurkenningar sem slíks. Þetta er svæði á lista yfir alþjóðlega mikilvæg votlendi. Það munaði mjög litlu árið 2002 að Þjórsárver yrðu eining inn í 300.000 tonna álveri Century Aluminium í Hvalfirði. Fyrirætlanir stækkun Norðuráls hér á Grundartanga hafa verið í óvissu nokkurt skeið á meðan ekki hefur legið fyrir hvort hægt verið að uppfylla orkuþörf stækkarar verksmiðju. For athuganir sína að breytt Norðlingaölduveita er hagkvæmur kostur. Þar með er leiðin greið fyrir stækkun Norðuráls í Hvalfirði. Framkvæmdir við stækkun álversins í Hvalfirði gætu hafist í sumar. These people have one goal, all of them have one goal, and that is to maximize profit regardless of the environmental and social costs. The low apples on the tree, the easy picking, were the developing countries where people are pretty unsophisticated, don't have a lot of information, and so those were the ones that were hit first and the hardest. But increasingly now they're moving up to the higher apples, and that includes places like Iceland that really should know better, very well-educated people. You've got the same thing in Australia, you got it in Brazil, you got it in the United States. But we're all being hit now in the same process. This is what happens to bauxite once it's processed. The red muddy residue is dumped into a lake high up in the central Jamaican highlands. It's a soil that sustains no life. Nothing survives, nothing grows. Álframleiðsla er ein umhverfisfrekasta atvinnugrein í veröldinni. Frumskógur er ruddur til að komast í báxít sem er grafið upp og skolað í vítisóta. Úr því verður til súrál, hvítt duft. En fyrir hvert tonn af hvítu dufti verður til eitt tonn af eitruðum rauðum leir. Það er hvítaduftið sem kemur til Íslands með skipum frá Jamaica eða Ástralíu. Til að breyta hvítaduftinu í ál þarf gríðarlega orku. Eitt álver, eins og Reyðarfirði, nota raforku á við milljón manna borg. Fyrirtækis og Alcoa flytja álver frá þriðjarheimsríkjum til Íslands, þar sem laun eru miklu hærri. Flytja síðan báxít allalega frá Jamaica. Það þarf að hanga eitthvað mjög mikið á spýtunni til að þið taki svona ákvarðanir. Við verðum að gera okkur grein fyrir því að við erum að tala hér hnattræn áhrif. Ég held að mig vel halda því fram að þessi staða okkar leggja okkur vissar siðferðilegar skildur og herðar gagnvart umheiminum. Að hýsa hér raforkufrekan iðnað. Og annað sem ég hef bent á er það að mér finnst að algjör fjarstæða að álvinnsla á Íslandi sé talin með í Kyoto-bókuninni. Dósir á ruslahaugana í Bandaríkjunum sem endurnýja getur flugflota þeirra fjórum sinnum. Samtals fara meir en 2,5 miljónir tonna af áli á ruslahaugana árlega. Það jafngildir ársframleiðslu 14 meðalstóra álvera. Ef við myndum virkja allt Ísland eins og leggur sig með öllu sem skiptir máli, þá kemust við upp undir það magn sem Bandaríkjumenn henda á hverju ári án þessu endurvinna. Miðað við hverjir fengu tilboð að nýta auðlindir Íslands og hvaða staðir voru í hættu, er athyglisvert að stjórnvöld höfðu búið sig undir stríð við náttúruverndar sinna. Hera
heræfingar NATO, Norðurvíkingur árið 1999, snerust hernað gegn náttúruverndarfólki. Æfingin hefur farið eftir ákveðinni leikfléttu sem gerir ráð fyrir því að öfgasamtök umhverfisverndar sinna komist til landsins og ógni öryggi þess. Æfingin fer meðal annars fram hér í Helguvík og hér hafa tugir hermanna verið við gæslustörf og í felum síðustu viku og varist ímyndaðra árása af hálfu hryðjuverkamanna. Aðeins fjórum árum síðar höfðu íslensk stjórnvöld kallað yfir sér reiði náttúruverndar sinna. Saving Iceland. Yes, saving it. That's what we're doing. We're saving Iceland. What we're doing here over the next 2 days is terrorism to them. What goes around comes around. We in the developed world have been willing to accept, in fact, we've embraced low costs, low prices for our oil, for our aluminum, for our computers. We've been willing to take these goods at very low prices and turn a blind eye on what that's done to the environment and the people of the countries where these things have come from. Hawa hawa e hawa company hawa maru ochi vaire odisa sara nayo painoriba aso sangram koriba. And now that's coming back around to reach all of us. And I think Iceland is an amazingly important example of how this is happening. So here you have an industry, basically the aluminum industry, moving in to say, oh, you know, Iceland has these incredible resources that can help us make aluminum. Hvernig metur þú verðmæti? Ef við setjum svo að gull í Esjunni væri í vinnanlegu magni, hversu mikið pening myndum við þykja fyrir að selja Esjunna? Er það, þú veist, 2 miljardar, 20 miljardar? En maður hefur samt gefið sér að þegar maður ferðast staði, þegar maður sé myndir af stöðum, að þó maður eigi ekki neitt, þá maður allavega þetta. Þetta er ég á þetta. En síðan allt í hennu erum við að gefa okkur skilaboð núna, nei, þú átti þetta ekki. Ég veit ekki hvort leiðin frá landmannalögum nýri Þórsmörk sé, hún er ekki þjóðgarður. Og ég held að sé ég vel alls ekki friðið vegna þess að annars var ekki til þessi áform alla þessa orkunýtingu á þessari leið. Eins og staðan í dag þá virðist mikil áhersla verið á að virkja eða nýta háhitasvæði. Og að mörgu leiti má líka þessu við gullgrafar herfur þar sem verið er að þeysa inn á háhitasvæðin mörg hver án þess að þau séu á þessa vistkerfi þar séu þekkt. Háhitasvæðin er ekki mörg á Íslandi og samkvæmt hefðbundinni skilgreiningu þá er þau um 20 talsins. Nú þegar hefur allmörgum að þessum háhitasvæðin verið raskað og stefnir í að flestum þeirra verið raskað á næstu árum. Rannsóknarboranir fela í sér heilmikla röskun. Eftir að rannsóknarboruminn er lokið, þá má sér segja að svæðið sé orðið það mikið raskað að sumir myndum vilja meina að það skipti ekki máli þó að sé raskað meira. Þar með er björninn unninn.
Ég heiti Sæþór Gunnsteinsson. Í Prestshvammi í Aldal. Ég er búin að búa hérna náttúrulega alla mína tíð. Þetta er hér náttúrulega mjög mikla þýðingu fyrir mig. Þetta er náttúrulega búið að vera okkar afrétta land. Aldalinga í... Já, frá upphæði byggðar sennilega. Þarna er maður búin að fara í fjárleittir og annað já, síðan fyrir fermingu. Ég hef verið gánafóringi á austur og þestaríkjum í 10 ár og náttúrulega búin að fara hana í 25 ár. Og þið er náttúrulega mjög vænt með það land. Og þetta náttúrulega er stórbrotið land. Þarna eru allar útgáfur af landslagi. Háa veggi bara svo sér það á Þingvöllum sem brýtur landið svo kílómetri skiptir. Það er mjög sérstakt við Þestaríki að vera þar að kvöldi til eða nætulagi yfir bjartasta tíma ársins og í talinu hjum hann í blanka logni að horfa á sólina í vestri og þá koma náttúrulega, þú veist, gufu strókar allstaðar upp úr allstaðar. Og hérna, þarna er svo mikið ró að maður á þessa mynd í huganum þó að kannski komi aldrei aftur ef maður er þá á hana þó. Þarna fer margt fólk til að skoða mikla náttúru, náttúrulega hverasvæði og bara stórbrotið landslag. Það er hægt að hafa framfæri hérna án þess að skemma Þeistareiki. Hvers virði er svona öræfi, svona nálægt byggð, eftir x mörg ár? Það er bara svo ótrúlegt með þetta hérna, að það fer engin umræða fram þetta, sko. Það er bara komið rannsóknarleyfi, þetta rúlar á stað og svo býða bara allir eftir álverspinningunum, sko. Þrátt fyrir að háhitasvæði og jarðhiti sé nokkuð algengur á Íslandi, þá er hann ekkit mjög algengur í heiminum. Okkur ber siðferðislega skylda til þess að ganga vel þessi auðæfi. Okkur ber að varðveita þau, ekki bara fyrir okkur Íslendinga, heldur fyrir alla þjóðir heims. Þegar málefnalega er fjallað sambúð vandaðs álvers og þéttbýlis er í raun ekki deilt mengun í lofti, heldur ásýnd gagnvart íbúum og vegfarendum. Það er kjarni málsins. Veljum starra og betra álver, Alcan í Straumsvík. Iðnaðarráðherra hefur skipað þriggja manna viðræðu nefnd undir formennsku Finns Ingólfssonar seðlabankastjóra og fyrrverandi iðnaðarráðherra til að fá önnur álfyrirtæki til Reyðarfjarðar. Linnir ferðinn fljóstarinn en þar sér á að þar búa þreifnaðar, þar sér á að þar búa þreifnaðar menn. Þar sér á að þeir hýsa gangandi gest, förum mannaflokkarnir flykkjast þangað mest. Förum mannaflokkarnir og kjöflingakrans, Þó nú taki átján yfir umferðin hans. Þó nú taki átján yfir ef það er satt að hér sé komin Grýla og geta hana enginn satt. Þegar þú ert komin í ból og húfu og mertur Alcoa í bak og fyrir, er verið að halda rækilega upp á daginn? Já, við erum að halda hérna upp á mikinn dag hérna, eins og einn maður sagði, þetta er alltaf því að vera þjóðhátíðardagur Reyðfirðinga. Já, Ísland hefur eiginlega alltaf verið nýlenda. Hún var fyrsta, Ísland var fyrsta norsk nýlenda og síðan dönsk og
og svo amerísk og núna er hún nýlenda iðnaðar, bandarísk iðnaðar. Já, þeir eru búin að draga húnni hér fána Alcoa á samt gamla Eskifjarðarskjaldamerkinu og fána Fjarðabyggðar og þetta er hér við félagsheimili eldri borgara á Eskifirði. Það kom einna fram á mönnum Alcoa hérna í haust á samt túlki og þetta var nú búið að blunda í mér en þarna sá ég tækifærið og spurði hvort þið geti ekki gefið okkur fána eldri borgurum af því við værum nú ekki þess megnu að kaupa mikið. Og það var þið besta mál og þeir voru held ég bara þakkláttir fyrir það ég skildi byrja þetta og svo kom fáninn eitthvað mánuði síðar og umbúðunar voru frá Ástralíu þannig ég held hann hefur komið þaðan. Fyrirtæki verða yfirleitt til lítilli hugmynd. Til hamingju með daginn. En Íslandi gáttu stjórnmálamenn að einum samningi úr lengri að það er lengra en haldið vil ég kynna það ágæta fólk sem situr hér við borðið á sviðinu, en það er einmitt þetta fólk sem er undirrita samningana langþráðu hér á eftir. Valgerður Sverrisdóttir, iðnaðar- og viðskiptaráðherra. Alain Benda, aðalforstjóri Alcoa. Maybe I could say to you, gentlemen from Alcoa, what I once said to my wife. You are the answer to my dreams, but you're not everything I prayed for. माटी माकू चढ़ी बा नहीं बेलो हुओ भाई रे सब ग्राम बासी बेलो हुओ भाई रे सब ग्राम बासी देखो नहीं नहीं रे चुपचाप बोसी विपद माड़ी आसुची जानी पारु ना हो कीची विपद माड़ी आसुची जानी पारु ना हो कीची दुख आसुची दुख बढ़ुची दुख आसुची dukk og borðuði. Nei, við fáum svona jákvæðar fréttir af framleiðsluvörum sem að fyrirtækið stendur að. Við fáum auglýsingar til landsins, auglýsingar í blöðunum um hvernig fyrirtækið starfa. Það er mjög vel valið fyrir okkur hvað við fáum að vita og hvað við fáum ekki að vita. Við fáum ekki að vita að Alcoa er einn allra stærsti þáttækandi hergagnaframleiðslu í Bandaríkjunum. Best in the world. The reputation. Outstanding in the field. These are the strengths of a successful military. They are also true of Alcoa Defense. A partner to count on. Making tomorrow's military lighter, faster, stronger. I can tell you last year I met a gentleman who said to me, Alcoa, you know, they are a very good company. Now this gentleman should know, because he used to be the chief executive officer of Alcoa, and he was then my colleague, the Treasury Secretary of the United States.
Undirbúningsvinna og rannsóknir Landsvirkjunar vegna fyrirhugaðrar Kárahnjúka virkjunar er í fullum gangi þó að skipulagsstjóri hafi hafnað virkjuninni vegna óviðunandi umhverfisáhrifa. Yrja á 240.000 tonnum og fara síðan upp í 360.000 tonn, einhvern tímann í framtíðin í 480.000 tonn. Eftir sem að verða stærri, þá verða þær arðsamari. Það er alveg ljóst. Við sem að erum fulltrúar stjórnvalda í þessu landi höfum lagt okkur fram það að tryggja að þær stofnanir sem munu vinna við mat á umhverfisáhrifum geti sinnt verkefnum sínum á tilsettum tíma. Frammi fyrir auglýti drottins á dýrðar degi sumars leggjum við fram þessa stærstu einstöku framkvæmd Íslandssögunar og segjum öll saman í nafni Guðs föður og sonar og heilags anda. Amen. Umhverfisráðherra felldi í dag úr gildi úrskurð skipulagsstofnunar sem lagðist gegn Kárahnjúkavirkjun. Við teljum að skipulagsstofnun hefði getað sinnt sinni leiðbeiningaskyldu og rannsóknarskyldu eilítið betur heldur en hún gerði. En við þurfum líka að líta til þess að Landsvirkjun þrýsti verulega á stofnunina að auglýsa matsskýsluna og fara í ferlið. Stjórnmálamenn eiga sér hugsjónir og drauma, en það eru forréttindi að sjá drauma rætast. Mikill kraftur hefur leyst úr læðingi. Það er hér sem hlutirnir eru að gerast. Er þetta ekki ævintýri líkast? Jæja, ég skil nú ekki vel við þetta rekuna, sko. We stopped work this morning because we don't have conditions to do this kind of work with this weather. We don't have properly shoes, properly clothes. No good for work. Não. Ou são homenzinhos agora aqui na hora e dizem sim ou dizem não, meu black. We don't have normal conditions in the containers. No toilet, no workplace. Aqui vai tudo embora. Það var haldinn fundur hér í dag klukkan 4, hvað kom fram á honum? Nú, það var ákvörðun okkar eftir að við svona vorum búin að vera hér og ræða við á í dag að sem sagt að við sáum út að það voru hér fjórir einstaklingar sem að létu hæst og reynda að hafa sem mest áhrif á aðra og við ætlum að senda þá heim í kvöld.
Orð Tólfsson bý hér í Húsey sem er mynduð af framburði Jöklu og á þessar eyju hafði náttúrulega þróa sérstakt plöntu og dýralíf. Hér eru 175 plöntutegundir og rúmlega 30 fuglategundir hafa orpið hér. Eftir að þessa framkvæmdir hófust þá breyttist mikið hérna við ána. Fuglarnir eins og lómurinn í vor að hann verði ekkert við hann. Það kom mikið af jökulleir og smiðjumó með ánni, settist hér á eyrarnar og gerði bæði mönnum og skepnum lífið leitt og hefur gert það síðan á framkvæmdir hófust. Og þetta byrgir hér sýn, þannig að maður sér ekki bæi í hlíðinni. Bara í voran þá líðum við fyrir þetta í þegar það var versta bara í andadrætti. Því að þetta fer og hefur farið í það hátt að flugum ferð á Egilsstöðum hefur spurst fyrir hvað þetta sé, hvort ég láta þessu. Landið alltaf að breytast. Burst ég frá manninum, náttúruöflin sjá til þess að við höfum ekki sama land eins og víkingarnir komu hér að á sínum tíma. Það er breytt. Það er bara náttúra sem við breytti. Og ég sé ekki neitt í til fyrstu að maðurinn geti ekki alveg breytti eins og náttúran. Ég voru sínir svo. Sé ekki hvað þú ertu það. Við skoðum það bara að þessi framkvæmd núna, hún hafði það mikil áhrif að Seðlabankinn var að spá fyrir hvernig áhrifin af bæði virkjunni og síðan álverinu, hvernig peningarnir myndið streymin í kerfið. Og þetta var árunum 2003-2007. Og þeir gerir ráð fyrir því að þeir þurfti að hækka vexti til að kæla aðra hluta hagkerfisins til að búa til pláss fyrir þessa stórframkvæmd. Að kæla aðra, þú ert raun og verið að hlekkja þá aðeins til þess að búa til frelsi fyrir ríkið til að taka stærri sneið af landsframleiðslunni. Er það jákvætt? Nei, það er mjög neikvætt. Orkuverðinu er haldið leyndu frá the people of Iceland. And they're one third of what these companies pay for energy til stóriðju í Evrópu. Og Iceland saves Alcoa. Ísland sparar því Alcoa. 25 millionen årlega í orðvenning. Það jafngildir árslaunum 7000 kennara. Íbúar í bænum Yarloop, sunnan við Perth í Vestur-Ástralíu, hafa hafið baráttu gegn mengun frá starfsemi álfyrirtækisins Alcoa. Íbúarnir telja sig hafa orðið fyrir heilsutjóni. Öndunarerfileikum, kláða, síþreytu, geðrænum vanda, blóðnösum og krabbameini. Alcoa er einnig ásakað fyrir óhóflega gjaldtöku á súráli, en Alcoa er stærsti súrálsframleiðandi heims. Alcoa, móðurfélag Alcoa Fjarðaráls á Reyðarfirði hefur verið sakað að múta embættismönnum í Bahrein til að liðka fyrir viðskiptum í þar í landi. So beyond fishing and aluminum, what's the tourism is becoming very important. This is her constituency, so she knows everything about that. I'm new indeed. We have
expanded her constituency. Yes. Yes. Just because of this project. Yeah, she right. Get bending all the rules just for that. Yes. Bandarísk yfirvöld hófu rannsókn á fyrirtækinu eftir að Aluminum Bahrain lögsóttu Alcoa fyrir að múta ónefndum embættismönnum innan stjórnkerfis Bahrain. Þá er forstjóri félagsins, Alain Belda, undir miklum þrýstingi vegna rausnarlegra þóknana sem var hlaut á síðast ári. Alls fekk Belda yfir 25 milljónum dollara eða 1,9 milljara króna í laun og árangurstengdar greiðslur, sem tvöfalt meira en hann fekk ára undan. Mr. Belda, this is a big day for Fjarðabyggð. Is it a big day for Alcoa? Oh, it is a big day for Alcoa. We do not make billion-dollar projects every day. Alcoa er móðurfélag Alcoa Fjarðaráls í Reyðarfirði og fyrirtækið íhugar einnig að reisa álver við Bakka og Húsavík. Tvö álver í þitt kjördæmi? Já. Er það markmið þitt? Sem já, það er það sem að ég sé fyrir mér og hefur verið að vinna að það verði líka byggt álver á Húsavík. There's a long history of corporations going in and working with local people to convince them that they're doing the right thing by bringing this industry in and using all sorts of goodies to bring these people around. Svo geti farið að stórt fjölnota íþróttahús rísi á næstu árum á Reyðarfirði. Verið er að ræðum þáttöku Alcoa og verktaka fyrirtækin Spektel í þessu verkefni. I can't speak from personal experience in Iceland, but I suspect it follows that same sort of path where you go into a community as a corporation, as an economic hitman, and first of all you go to the most important political figures in that community, and you've got to convince them to start with. And there's so many ways to do that. You know, you give them this whole line about how good the economy is going to be in the future. You give them an opening so that they can feel good about what they're doing. Þessar gríðarlegu framkvæmdir munu hafa mikið að segja fyrir okkar efnahagslíf og þær munu færa okkur mikla hagsæld á komandi árum. And then of course one of the favorite ones is you find a local official, a mayor, or someone like that who goes along with you and helps you, and you let them know that when their term is up, you'll hire them. And you'll pay them a really good salary with really good benefits. They won't really be expected to do very much. Probably the main thing they'll be expected to do is go into other communities in the area and convince them to accept the next project. Ég var sem bæjarstjóri hérna í Fjarðabyggð þegar að samningar viðræður út af byggingu álvers hófust hér, fyrst við Norsk Hydro og síðan við Alcoa. En það eru mikil tímamót í lífi Guðmundar Bjarnasona sem nú lætur af störfum sem bæjarstjóri eftir 15 ára starf, en við starfið hans tekur Helga Jónsdóttir. Ég er verkefnisstjóri hjá Alcoa. Svo verkefnisstjórn felst aðeins í samskiptum við opinbera aðila, sveitarfélög og ríki og svona stærri fyrirtæki. Það er gullið tækifæri fyrir okkur að geta spurt og menn séu með allt í fersku minni hvernig var undirbúningi háttað hjá ykkur, hvað gekk vel, hvað gekk miður, hvað hefðu vilja gera öðruvísi og þá hefur okkar aðal kontaktmaður verið Guðmundur Bjarnason. Og við erum búin að vera sko fengið mikið af afar góðum komandum frá honum. Hvernig við eigum að haga okkur og hvað við eigum að leggja áherslu meðal annars í samningu við Alcoa. Og þetta verður auðvelt mál á Húsavík til dæmis og það er ekki vegna þess að það sé fólk á þessum stöðum sem að er ekki jafnfætis okkur sem persónur. Heldur þetta var svo mikið ofurefli. Meir sé að Bandaríkjaforseti verður að taka tillit til Alcoa. Hvað þá lítið sveitafélag á Íslandi? Nei, þetta er sveitafélagin þurfa ekki dottast í þessum í samningum. Þetta allavega fann maður það mjög vel í þessu samningaverum að er mikill velvilji gagnvart sveitafélaginu við erum svo það litlir. I think we have done a thorough study of sites for the North Iceland project and we have now selected Húsavík, Bakki in Húsavík. Hvað segja Húsvíkingar? Þetta er einu besta gjöf sem við hefum getað fengið að fá álverið.
ég tel að hér sé að gerast kannski stærstu atburði sem gerst hafa í sögu þessa samfélags síðan Garðar Svavarsson stýrði fleigi sínu hér upp í fjöruna og þessi byggð hófst. We need to look at the power situation, how we can make available power. The more the better for us, we can build the biggest possible smelter in the area. Hér eins og þið er hérna fyrsta jörð á Tjörnesi, norðan við Húsavík. Og þetta er stór jörð og hefur alltaf verið góð jörð og var sýslumannssetur hér áður. Og hér bjó Einar Ben, skáld. Ég ólst upp í því húsi sem hann ólst upp í og raunin í herbyggjunum hans. Þar sef ég mín fyrstu ævi ár eða framöndi fermingu. Ég er þriðja kynslu, nefnir með henni. Fjóra kynslu henni til, það geti vel að hún tæki við, sko. Ég frétti að þessu álveri upphaflega þannig að við erum bóðið á fund, eigendur hins vegar. Þar var okkur tilkynnt það að ef að þessu álveri verði, þá yrði ekki hægt að vera með búskap hér á jörðinni, sko. Það er í út til okkar. Og þá segir nú rauninni að svona, já, þá er það gefið í skín að öll byggð muni leggjast af. Það fer allt besta ræktarlandi undir þetta þynningasvæði. Ef að þeir koma með álveri þá náttúrulega er jörðin ónýtt. Þá er raunni búið að hrekja mann burtu. Já, Karl faðir minn sagði nú þegar þetta var nú svona upphaldspunkti að sennilega yrði nú réttast fyrir sig að taka bara þarna gamla landrúður hræju og keyra fram að björgónu þegar þessu kemi til þess að vera laus við þetta. Hér í landi Bakka, eyðibýli skammt norðan við Húsavík, er verið að kanna jarðlögin undir álver sem hugmyndin er að rísi hér. Nú dyggustu stuðnings með þess að slíkt álver rísi eru hér í meðmælagöngu með slíkum framkvæmdum. Já, menn eru bara að sýna það og sjálfum sér og alþjóða. Hér eru menn fylgjandi slíkum framkvæmdum eins og hér er verið að tala um. Það er ekki öll þjóðin á móti. En er með þessu verið að segja að Þingeyinga séu viljalausu verkfæri erlendra auðhringa. Nú allt í einu er barist allar lóðir á Húsavík. Unga fólki eru að koma til baka og við erum að sýna því hér í verki að við styðjum það og við ætlum að búa í hagi fyrir það. Þegar meðmælendur ætlaði að leggja blómsveig að nýsverða Einar Benediktsson, þá voru þar fyrir þrír ungir Þingeyingar sem voru ekki alveg á sama máli. Einar Ben náttúrulega vildi virkja og selja útlendingu um orkuna, hann vildi það, það er nokkuð ljóst. En þar var náttúrulega Einar Ben tölvöld langt á undan sinni samtíð. Og ég myndi vilja trúa því að Einar Ben væri enn á undan sinni samtíð ef hann væri upp í dag og myndi vera náttúrulega undan sinni. Ég hef þá trú. Svo er alltaf að tala um þetta að álver á Húsavík verði eingöngu knúið jarðvarmaorku. En sko, það er hugsanlega hægt að knýja fyrsta hlutan sem er 200.000 tonn með jarðvarmaorku, þá er hún búin hér. Og allar þessar verksmiður þurfa að stækka. Það er bara þannig. Og þá verður farið í Sjálfdalsfljót í hugsanlega annan áfanga. Og ef menn stíga skrefi núna, þá eru menn komnir upp í rússíbana sem þeir geta ekki stoppað. Þannig að ef þetta er ekki stoppað núna, þá verður ekki stoppað eftir 10 ár. Það verða ekki áframhaldandi framfærir í landinu ef stjórnmálamenn draga allan kjarkur fólki, segja að allt sé að fara á versta veg og hvetja athafnamenn til að halda þessir höndum. Framfærir kom ekki af sjálfu sér. Stopp þýðir afturför. Það jafngildir frestun á framförum. Ótti við breytingar skilar okkur engu. Frá því að samkomulag var undirritað uppbyggingu Fjarðaáls og Kárahnjúkavirkjunar hefur Miðausturland sprungið út eins og blóm á sumardegi. Á annað 100 íbúður í byggingu fasteignaverð hefur hækkað hér í Fjarðabyggð 50-60% á einu ári. Tími tækifæranna er runninu. Stærstu framkvæmdir Íslandssögunar skapa þau tækifæri. Alltaf þegar ríkið er að koma stað með svona stórframkvæmd, að þá er að rifja
öðrum tækifærum út af borðinu. Þannig að það erfiðara fyrir aðra aðila í hagkerfinu að byggja upp einhverja nýja starfsemi. Þess vegna núna, þegar loksins sér fyrir endan á framkvæmdunum, að þá alveg viðbúið að hagkerfið tæki dýfu. Og ef að þá aftur að spýtin með nýrri framkvæmd, að þá þetta svolítið eins og fyllibittan sem vill ekki takast á við þinguna. Að hann fæ sér annars sjúst strax daginn eftir. En eftirköstin, eftir margra ára svona hugsun eða aðgerðir, það verða náttúrulega alveg hræðileg eftirköst. Politicians had figured out the future. The future of people in the East depended on the billion-dollar Kárahnjúkar Dam. When a politician has defined the future, what can possibly threaten it? Beauty, information, science. Þegar stjórnmálamaður búin að ákveða eitthvað verkefni í að standa undir okkur, hreinlega að skipta þjóðina alla máli, bara upp á alla framtíð, menntun og heilbrigðiskerfi. Hvað þá gera við þarna við jarðfræðing sem ykkur óþægilegar hugmyndir? Orkuveita Reykjavíkur ákvað í dag að leyfa Grími Björnssyni jarðeðlisfræðingi og starfsmanni Orkuveitunar að tjá sig Kárahnjúkavirkjun. Sú spurning hlýtur að vakna hvort athugasemdir Gríms hafi ekki verið það alvarlegar að orkumálastjóri hafi þótt ástæða til þess að vekja athygli bæði Alþingis og iðnaðarnefndar á þeim. Orkumálastjóri lét stimpla skýrsluna sem trúnaðarmál. Nú það gæti hafa verið einhverju þeir þjóðarhagsmunir að þetta varð að vera leyndarmál og Já, það bara mjög óvenjulegt að hafa svona mikið mannvirki á svona stað, svona stóra stíflu og svona virt sprungusvæði. Hvað gerum við ljósmyndara sem að birtir allt inni fallega myndir? Það aðeins að skrúa niður því. Komir óvart hvað þegar þetta birtist í svona litlu samfélagi að það skildi vera svona mikil svona skrýti Andersson, það var svona grimm, það var hót, maður var fyrir hótunum og svífuringum, hringingum að hvað fjandann maður að sýna fólki eitthvað sem engi vissa við gær. Svo það bara hækka allt hitt. Verktakafyrirtæki Beittel fékk í dag viðurkenningu umhverfisráðuneytisins fyrir framúskarandi störf að umhverfismálum á síðasta ári. Og við þetta má bæta að krónan styrktist 1,2% í dag og að mati greiningardeildar Íslandsbanka má rekja það til væntinga markaðarins að Alcoa muni kynna jákvæða ákvörðun framhald á undirbúningi álvers á Norðurlandi. Og þá verður úr einhver heildar skekkja þannig að í rauninni endur á því að niðurstaðan Ef hún í lagi, þá er það alveg ótrúlega hefni. En það langmesta líkur á því skekkjan liggi niður allt ferlið, alveg niður í rótina, alveg niður í grunnrannsóknir, alveg niður í allt saman. Það sem ég finnst kannski ekki sanngjarnt, það það hvernig fólk metur þetta algjörlega án þess að hafa séð þetta svæði. Þessi rök bara standast ekki. Það eru mjög fáir sem hafa séð auðlindir til auðlindsins Mona Lísu í Lúrsafninu, en auðvitað viljum ekki að hún sé eyðilögð. Það nóg að vita þetta sér til og rökinum að þú hafi ekki komið þangað þau gildi ekki. Og stupa Töfrafossi og... Ég fór þarna allt og hérna... Ég verð að segja það að
í mínum huga er ekki mikill söknuður í því landi sem að fer undir vatn. Ég verð bara að segja það eins og er. Það er ekki þetta að tala það að þetta sé einhver sérstök náttúrufegur sem að hér fer undir lón. Vissulega mikið land, en það engin sérstök náttúrufegur í þessu landi þegar við erum að horfa á landið okkur í heild. Það er í blaðagreinu til blaðagreinu alltaf verið að tala það að það sé verið að bjarga einhverjum eyðisöndum með því að fara ekki í virkjanir. En staðreyndin þessi. Það er sökkt 40 km á gróðurlendi. Hryggjastykkið því er hálsin sem Hálslón heitir eftir, fljótshlíð íslenska hálendisins, alveg einstæð hlíð, 15 km löng, með 2-3 metra þykkum jarðvegi í meira 600 metra hæði við sjó. Þessu er verið að sökkva. Það er alltaf verið að sökkva gróðri. Þetta er mesta gróðureyðing sem hefur verið gerð í Íslandssögunni í einni framkvæmd sem getur. Og næsta eftir henni kemur síðasta sem var við Blöndulón. Það er alltaf verið að sökkva gróðinni. Fjöllin er heimkynni guða. Ég held að þeir rísu upp og látu til sín taka ef að það er ráðist á þá. Fólk veit þetta, það er ekki tísku að tala svona lagað, ekki frekar en að það er tísku að hafa einhverja tilfinningar. Maður á bara að vera kúl, alveg sami allt. Ekki hafa tilfinningu fyrir landinu, hvurslags er þetta, og ekki hafa tilfinningu fyrir fjöllunum eða ánum. Um 12.000 manns tóku þátt í jöklugöngu með Ómari Ragnarsson á þriðjudagskvöld. Hann hefur lagt til að virkjunin verði geymd sem ógangsett minnismerki hugrekki þjóðar sem leitaði sáttar við kynslóðir framtíðarinnar og eigin samvisku. Byrjað var að safna vatni í Hálslón í morgun. Áætlanir gera ráð fyrir að lónið fyllist á þabil ári og yfirhönnuður Kárahnjúkastíflu segir að tryggt hafi verið eins og unnt sé að stíflan haldi. Vatnsborð Hálslóns hefur hækkað hratt undanfarinn sólarhring og teygir lónið sig nú jafnt og þétt upp frá Kárahnjúkastíflu. Gestir, kæru vinir, gleðilega hátíð. Nú lýsir mér blessun yfir álver Alcoa Fjarðaáls, starfsvettvang allan og þá sem starfa þar og stjórna í bráð og lengd. Í Jesu nafni. Amen. Thank you.
Stjórnmálamenn töldu þjóðinni trúum að þeir hefðu fundið heildarlausn. Ein politicians had found a solution. Eitt fyrirtæki, eitt samningur. One company gæti orðið grunnur að lífsgæðum heilla þjóðar. Mala gull í þjóðarbúið. Sacrificing nature would be wonders for the economy. Bankarnir lánuðu almenningi þúsundum miljarða og húsnæðisverð tvöfaldaðist á örskömmum tíma. Hvað viljum við gera? Hvað ætlum við að verða í framtíðinni? Hvað ætla börnin okkur að gera þegar þau eru núna stór? Ég sé framtíðina þannig að það eru ofboðslega mikil tímamót á Íslandi núna. Núna höfum við sagt, tækifæri til að skapa sagt, okkar framtíð. Núna höfum við tækifæri sem að fæstarar og þjóðir hafa til að gera eitthvað alveg stórkostlegt. Og þú ætla bara að spá ekki því. Þú ætla bara að labba fram hjá því. Ferðir í fjóðstalinn enn Það sér á að þar búa þrip naða Það sér á að þar búa þrip naðar menn Það sér á þeir hala bæði gangandi og gött Þangað förum anna flokkarnir flykjast þangað mest Förum anna flokkarnir og kerklinga kram Ónu taki átján ef ég umferðin Ónu taki átján ef ég umferðin hans Ónu taki átján ef ég ef það satt Gríla sem geta ungfyr Það sér komin gríla sem geta ungfyr satt Á þar sér komin gríla gráðu gríin Hún sig svo vannfætt hún vild einnema Sigs svo vannfætt hún vilt innema barn
grín.